Saluto, cari bonvenon al mia dimancia medito. Hodiaŭ mi volas legi kun vi, kaj mediti kun vi, sur kelkaj vortoj de Zamenhof el la parolado en la tria congresso en Cambridge. Mi legas el paĝo 376 kaj nun estas pasanta boato sur canalo. Ripeto. Do, attendo un momento. Mi pausas. Multaj el vi konas la historion de la lastaj dek jaroj de la esperantismo. Kiam la longe dormintaj semoj komencis doni la unuajn trunketojn. Se tre malmultaj el vi konas la historion de la unuaj dek jaroj. Qui consistis el senfina shaine tute sen successa semado. La historio de la esperantismo iam racconto salvi pritiui tiamai semantoi. Do facte, ni devas agnoski che la historion de la esperantismo ni ne conas bone, general dirite, cai pritiui pioniroi ella diru Ruslanda epoco do la jaroi el 1887 gis 1897 naudecoc estes prescau forvisitai sed aparte ni povas mediti sur la facto che kiam oni comenzas agadon oni devas semi ca estas multaj semoj sed oni devas atendi antaŭ ol la dormintaj semoj comenzas montri trunketojn ĉu ne kaj denove mi volas substreki la valoron de senĉesa laborado en silento santa sen pretendema sed convinca cae alt qualita char diru la valoro de tiei agadoi iam estas en la agadoi mem sen la extera recono effective char ni faras cion por ni mem unua, cae nur poste por la lia. Cae mi pensas che Zamenhof estis brava dirante che oni ne conas la unuain momentoin de afero ciam oni semas sed ne vidas resultoin. Oni nur atentas kiam aperas trunketoj do post iom da jaroj kaj tio estas iomete la destino de gravaj aferoj kaj estas grave ke ni konsciu pri tio antaŭ ol komenci ion fakte estas malmultaj homoj kiuj sekvas la meditoserion sed mi confidas che iom post iom la esperantistaro donos sian attenton al ĉi tiu agado unujara. Bone, mi dankas vin pro via atento. Mi esperas ke vi pasis aŭ pasos feliĉan dimancion, cae certe bonan semainfinon, cae do gis la venonta semaino, cae ciel ciam, antauen, sen fine.